pojď. Pozor. Hezky a na něj. Vymostuj to. Dobrý, zafixuj. 4, dobrý. Vymostuj to. A pojď, prejdi cez gard, Michal. Hezky, David. Nedávaš pozor, kolena máš pri sebe. Leono, prejdi. Kolena ďalej od seba, tak. A poďme na to, a už pracuj. Kolena od seba, prejdi cez gard. Tak, zaber. Žižko, Gý mu daj pod čerek. Poď. Pracuj. Gý mu daj pod čerek. A drž mu tu jalu. Poď. Pozor na nohy, pozor na to. Prejdi, prehod nohu. Tak, prehoď. Prehod tú nohu. Drž, hedaj to. Dobrý, drž to. A ukončíš ho. Poď, Michal, pracuj. Poďme na to. Poďme, ideš. Pracuj, ruka pod pasuchu. Ďalej dozadu, choď. Ruka pod pasuchu, rameno do stavy. Poď, pracuj. Musíš robiť goliát, Miško. Poď. Zaber. Poď. Zaber, Michal. Zaber to. Zaber. Ber mu ruku. Vyprav si ho, ber mu ruku. Hej. Skoč, Michal, skoč. Hej, pracuj. Prečo si ho rozbiehajú? Čo robíš? Hej, čo si mu rozťahuj? Neexistuje, chlapci. Dali to tam. Poď. Zaber to. 15 vteřin, Davide, vedeš, 15 vteřin. Dádo, 4 vteřiny. Drž to. Time, hezky.